Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przeróbmy sobie dzisiaj tutorial, jak zrobić aplikację dla pizzerii, aby ktoś mógł zamówić pizzę na stronie i ona była dostarczona później do niego, aby mógł ją sobie skonsumować. Przerobimy sobie tutorial od Try No Code, tutaj o Pizza Manii. Zrobimy sobie właśnie taką aplikację, przechodząc przez kolejne lekcje, które tutaj nam zaprezentowali. Więc zróbmy sobie najpierw nową stronę, zrobimy stronę główną. Nazwijmy ją Pizza Mania. Create. Dorzucimy sobie tak. Na początku obrazek z naszą pizzą. Dzisiaj zrobimy sobie główną stronę. OK. I wrzucimy sobie tutaj jakiś obrazek. Jak będziemy potrzebowali czegoś, więc może ściągnijmy sobie z Pexels jakąś pizzę. Ten. Weźmy sobie jakiś. Możemy poszukać największego, jest największy wyznaczony. Ściągamy i sobie ją załadujemy. Możemy wcześniej sobie obrobić jeszcze w jakiejś kanwie na przykład ten nasz obrazek. Tutaj możemy wybrać sobie, co zrobimy z tym obrazkiem. Czy jakoś utniemy go, czy rozszerzymy. Tutaj też jest jakieś proste właśnie zarządzanie takim obrazkiem. Co możemy zrobić, żeby było rozciągnięte. Teraz jest spoko. Możemy dociągnąć go jeszcze troszeczkę do góry, żeby był do samej góry. Preview. OK. Mamy obrazek na naszej stronie z pizzą. Pięknie. Dodajmy teraz tekst naszej pizzerii. Jak się ona nazywa? Pizza Mania. Jest mało widoczny. Niestety. Jeszcze raz go zaznaczę. Tekst. Po prostu pozmieniajmy jego trochę wygląd. Żeby to zrobić, możemy sobie tutaj ustawić odpowiedni styl. Heading dark. Jeszcze zaczyna się zmieniać. Możemy usunąć styl albo edytować ten styl, żeby bardziej nam pasował do naszej aplikacji. Najlepiej jest po prostu edytować style, żeby później używać to w wielu miejscach, ale możemy też usunąć styl. Tutaj sobie wybrać jakąś inną czcionkę. Możemy zmniejszyć wielkość naszego napisu. Może zostawmy te 50, które tutaj było. Możemy pogrubić nasz tekst, zmienić kolor, dajmy biały. Pochylić, porobić różne rzeczy z tym naszym tekstem. OK, jak mamy coś takiego, weźmy ten nasz tekst, który będzie na samej górze, więc zaznaczyłem go sobie, bring to front. Więc teraz jest na samej górze. Możemy teraz jeszcze dodać shape na te zdjęcie, żeby je troszeczkę przyciemnić, aby nam odcięło jeszcze bardziej ten napis. Więc wrzućmy sobie tutaj taki shape. Zrobimy go tej samej wielkości co obrazek, więc możemy sobie skopiować też wysokość. Zaznaczmy jeszcze raz tego shape'a. Tu było 980. OK. Z samej góry on jest właśnie teraz na samej górze, bo dodaliśmy go na końcu, więc możemy go trochę przesunąć niżej. Albo wziąć nasz tekst, który będziemy chcieli mieć na samej górze, więc weźmy tekst, bring to front, a ten nasz shape zmienimy trochę w taki sposób, aby ustawić mu trochę przezroczystości, aby nam nasz obrazek trochę się przyciemnił. Weźmy sobie tutaj na przykład czarny. Tutaj możemy teraz przejrzystością zmieniać i sprawiać, że nasz obrazek będzie się pojawiał. Bo jak tak mamy całkowicie czarny, no to go w ogóle nie widać, a tak go trochę przyciemniamy, to sprawia, że nasz tekst się bardziej odcina od tego obrazka. Możemy sobie tutaj dobrać jakąś odpowiednią wartość, która nas satysfakcjonuje. Też tak, żeby nie było za ciemno. Dobra, mamy to. Dodajmy kolejne teksty mówiące, co tu się w ogóle dzieje. Więc skopiowałem ten tekst z nagłówkiem. Zmienimy sobie rozmiar na przykład na 36 i wpiszmy tutaj sobie coś całkiem innego. Eat what makes you happy. OK.
Zobaczcie, zaczyna nam obcinać ten tekst, więc trochę możemy sobie go rozszerzyć i wycentrować teraz. Może raczej horyzontalnie, a jego dalej przerzucimy tutaj wyżej. Jeszcze raz go duplikuję, skrót Ctrl-D, bardzo przydatny. I dodamy kolejny tekst, tutaj literówka. I kolejny tekst, tasty, pizza, deliver, fresh. Wpisuję to, co mamy tam w tutorialu, żeby po prostu wyglądało to tak, jak tam jest w tutorialu nam pokazane, byśmy później na końcu mogli widzieć, jak wygląda efekt naszych prac w porównaniu do efektu tego, który prezentuje nam osoba w tutoriale. Tutaj też przelecimy, żeby to było na samej górze, bring to front, te wszystkie teksty, żeby nam się też odcinało od shape'a, żeby nasz shape ich nie zaciemniał, więc tak samo jeszcze to mogę zaznaczyć. Tu zmniejszymy sobie znowu czcionkę, żeby było trochę znowu mniej. I musimy znowu rozszerzyć tekst, bo też zobaczcie, zaczyna go ucinać. Znowu wycentruję sobie to. O, nie ten center horizontali. I możemy jeszcze zaznaczyć, żeby tutaj tekst był też wycentrowany na środku. W ten sposób. Dobra, więc mamy takie rzeczy. Preview zróbmy. To jest nasza aplikacja. Ale nie jestem grafikiem, to widać, że tutaj ten tekst mógłby ładniej wyglądać. Jakiś bardziej zaokrąglany. Można po prostu wybrać sobie jakąś inną czcionkę jeszcze, rozmieścić w inny sposób. No ale cóż, nie jestem grafikiem. Lecimy dalej. Dodajmy sobie input, żeby po prostu nasz użytkownik mógł coś sobie tutaj wpisać. Zmniejszę ten tekst troszeczkę. Więc dodamy tutaj jeszcze input, aby nasz użytkownik mógł wyszukać sobie jakąś pizzę w naszej pizzerii. Możemy to sobie zwiększyć, znowu centrujemy wertykalnie, teraz się mylę, horyzontalnie oczywiście. Wertykalnie jest tak, jak chcę, żeby było. Wpiszmy sobie tutaj, co tu chcemy. Enter pizza name. OK. Mamy sobie naszego inputa. Tutaj użytkownik pisze nazwę pizza, my od razu ją wyszukamy. I znowu możemy się poedytować wygląd tej naszej kontrolki. Tak jak wcześniej, albo remove styl, albo możemy po prostu edytować styl naszej kontrolki. Teraz zróbmy edycję stylu. Zróbmy, żeby tutaj było bardziej zaokrąglone. I też dajemy sobie padding. Ten padding sprawi, że nasz tekst jest odsunięty trochę bardziej w prawo od tej lewej krawędzi, na 20. OK. Preview naszej aplikacji. Zobaczmy, jak to wygląda. W ten sposób. Tutaj użytkownik przyjdzie i wpisze sobie jakąś pizzę. Hawajska oczywiście. Nie wiem, czemu wszyscy pisują hawajską, ale cóż. Więc za chwilę ją sobie wyświetlimy. To co ciekawe, zobaczcie, jak wpisuję do nazwy pizzy, to ten tekst jest blisko po lewej stronie. Ale jak opuszczę już fokus, to nagle tekst się przesuwa dalej. Ciekawe, gdzieś tutaj na stylu jeszcze jest zmienione pewnie ustawienie. Wszystko jest w stylu. Conditional. Tutaj zobaczcie, paddingi. Też warto byłoby zmienić na takie same, jak ustawiliśmy tam, żeby jak nam traci fokus ta kontrolka hawajska, to zobaczcie, żeby cały czas ten tekst stał w tym samym miejscu, no bo po co ma się tak naprawdę przesuwać? Jak nasz użytkownik wpisze już sobie nazwę jakiejś pizzy i zaczniemy szukać tego w naszej bazie danych, to potem będziemy chcieli to gdzieś wyświetlić. Więc przygotujmy sobie powtarzającą się grupę, w której wyświetlimy różne pizze. Możemy sobie najpierw poszerzyć naszą stronę, żeby była trochę dłuższa, na przykład 1500 pikseli i wrzućmy tutaj powtarzającą się grupę. Dajmy, żeby była external vertical scrolling, czyli nam rozszerzy da pasek postępu tutaj przewijania po prawej stronie strony, a nie w samej powtarzającej się grupie. Żeby zrobić, żeby była trochę wyższa, wstawić, żeby była na środku. OK. Tutaj wybierzemy sobie typ później, jaki będzie brał, czyli tu będziemy wyświetlali po prostu pizzę, ale na razie nie mamy ich w bazie danych, przygotujemy sobie tylko wygląd tej strony. Coś tutaj jeszcze zrobimy. Możemy sobie style pozmieniać tej naszej grupy. Dodajemy sobie jeszcze shape, coś takiego, który sprawi, że nam będzie wyróżniało nam trochę ten fragment. Zobaczcie, że jak zmieniam coś w pierwszym wierszu tej naszej powtarzającej się grupy, to zmienia się to wszystko na dole. To jest bardzo fajne narzędzie, które pozwala, że nie kopiujesz później wszędzie niżej wyglądu dla drugiego, trzeciego, czwartego wiersza, tylko mówisz tak naprawdę, jak to ma wyglądać dla
wiersza pierwszego i później kolejne wiersze się zmieniają. Możemy sobie pobawić się tym shape'em jeszcze, żeby trochę inaczej wyglądał. Na przykład ustawić mu jakieś zaokrąglenie tych rogów, możemy ustawić jakiś kolor, na przykład tutaj jakiś inny zmienić. OK. I możemy sobie pobawić się, jak chcemy, żeby wyglądał nasz ten shape. Na przykład tutaj outset, jeszcze ustawić, żeby były jakieś takie trochę jakby cieniowanie. Zobaczcie, on wygląda teraz taki trochę bardziej 3D w tej wersji. No i za chwilę będziemy sobie tutaj wrzucali właśnie pizzę i wyświetlali w odpowiedni sposób, więc możemy sobie jeszcze bardziej to przesunąć. Jak już mamy powtarzającą się grupę, żeby wyświetlić nasze pizze, to musimy teraz dodać je do bazy danych. Więc zróbmy sobie najpierw tabelę z pizzami. Przejdźmy w zakładkę Data, Data Types, New Type damy pizza, Create i zdefiniujemy dla nich kilka pól. Jeszcze nazwa takiej pizzy, name, to będzie typu tekst. Cena takiej pizzy, może być average price, to będzie już liczba. Kolejny element description, opis jakiś tej pizzy, to będzie też tekst. Możemy dać jakiś rating, czyli ocenę naszej pizzy, to będzie liczba. No i ostatnie foto, zdjęcie naszej pizzy i to będzie typu image. OK. I dodajemy sobie kilka takich pizz, żebyśmy coś mieli w naszej bazie danych. New entry, average price 34, description, przepyszna pizza hawajska, zdjęcie, musimy znowu pościągnąć sobie z Pexel jakieś pizza, albo najlepiej pójść do swojej pizzerii i zrobić tam zdjęcia. Pizza, więc możemy sobie tutaj jakieś pościągać. Dorzućmy sobie obrazek, który nie wykorzystywaliśmy jeszcze. Dajemy sobie jakiś rating 4,1, create, lecimy dalej. Tu zaznaczmy sobie, żeby nie pokazywał nam informacji o tym, że udało się dodać nowy wpis. Następna 38. Dajmy sobie jakąś listę pizz, poszukajmy jakiejś pizzerii z menu, żeby sobie przepisać, wykorzystać. I obrazek. Ocena 3,8. Dajmy za 4 takie pizze. New entry 32. Obrazek 2,7 i została nam jeszcze jedna, mieliśmy 4 tutaj pizze. New entry 45, description z szynką, nazwa i obrazek. Dajemy sobie ten ostatni, który nam został. Cena 4. Create. Tak mamy wszystkie pizze w naszej bazie danych. Możemy tu widzieć obrazki. Później będziemy mogli dzięki temu wyświetlić je sobie tutaj w naszej powtarzającej się grupie. Jak już mamy nasze rzeczy w bazie danych, nasze pizze, teraz wyświetlmy je sobie. Więc wróćmy do naszej powtarzającej się grupy, rozciągnijmy ją sobie, na przykład ten nasz shape, tutaj szerzej, zmienimy mu kolor na jakiś biały i dodajmy kilka elementów, które nas interesują. Najpierw do naszej powtarzającej się grupy przypnijmy to, co chcemy wyświetlać, czyli pizzę.
Więc type of content to pizza, data source, bierzemy wszystko z bazy danych. Na razie nic tu więcej nie ustawiamy. Robimy podstawowe wyświetlanie, czyli wyświetlimy to, co mamy w bazie danych. OK, dopięliśmy sobie coś takiego. Teraz możemy, żeby ten element wypełnimy sobie zdjęciem, więc weźmiemy sobie image i tu wyświetlimy sobie zdjęcie naszej pizzy. Możemy ustawić wysokość na przykład 150 na 150 i przyjmiemy sobie dynamiczne dane current cells pizza photo. Wyświetlimy zaraz sobie jeszcze zdjęcie naszej pizzy. To zdjęcie już mamy, nazwę naszej pizzy, więc weźmy tekst i tutaj wpiszmy sobie current cells pizza name. Zróbmy sobie trochę większą czcionką to, pogróbmy 36. OK, możemy zrobić preview i zobaczyć już, jak to wygląda. Więc mamy hawajską, nie wyświetla nam się zdjęcie jeszcze, zdjęcie gdzieś nam zniknęło, może po prostu musimy bring to front i ustawić, żeby się wyświetlało na naszym shape'ie. OK, jest już zdjęcie, ono musiało się chwilę załadować, zobaczcie. Można pobawić się, żeby trochę inaczej były one przycięte, czy reskalowane, czy rozciągnięte, czy zoomowane. Zobaczcie, jest tu kilka opcji. Trzeba odświeżyć aplikację i zobaczyć, jak inaczej to wygląda. Najlepiej po prostu. Tutaj ustawiliśmy sobie, że to zdjęcie ma mieć 150 na 150 i ustawmy sobie tak zdjęcia, takie przygotujmy zdjęcia, żeby były po prostu kwadratowe. Ja tu w Pixels wybierałem szybko coś, więc one są po prostu niedopasowane do naszej strony. I to wymaga trochę pracy już tutaj, żeby sobie odpowiednio dopasować, więc można sobie też pobawić się różnymi opcjami. Ale tak jak mówię, trzeba po prostu dobrze dobrać zdjęcie już na początku, wybrać, żeby to były na przykład kwadraty, jak chcemy to wyświetlać jako kwadraty, żeby zachować. Dobra, zacznijmy wyświetlać kolejne rzeczy, więc mamy naszego shape'a. Tutaj co chcemy zrobić? Chcemy wyświetlić description, więc skopiujmy sobie nasz tytuł, zmieńmy tutaj, żeby to był description, zmieńmy czcionkę znowu teraz na mniejszą już, przed 14 i nie róbmy bold. I kolejna rzecz, to chcemy wyświetlić sobie jeszcze nasz rating, który tutaj daliśmy, więc na przykład możemy wziąć znowu current cells pizza, rating, wypisać sobie na przykład stars, że to są gwiazdki. Zróbmy preview. W ten sposób wygląda nam pizza hawajska, opis, ile tutaj ma rzeczy. Gwiazdki nam nie zadziałały jeszcze, więc wróćmy się do tego. Tutaj dopiszmy stars. I teraz powinno już działać. Jeszcze pewnie spacji brakuje. Tak, jeszcze dodajmy sobie spację po naszym ratingu. OK. Preview. I mamy. Więc przepyszna, gwiazdki, OK. Dodajmy sobie jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to average price. Po prostu napiszmy, ile to kosztuje. I wypiszmy to. Więc dodajmy sobie kolejny tekst. I tutaj dajmy sobie dane dynamiczne z bazy danych. Current cells pizza average price. I znowu zwiększmy trochę tę czcionkę, żeby nam się wyróżniała cena. Pogróbmy, dajemy sobie na przykład 36. Możemy zmienić sobie kolor tego na jakiś czerwony, może nie, ale może zielony. I ostatnia rzecz, możemy sformatować sobie jeszcze tą naszą czcionkę, żeby było, zobaczcie, naszą cenę average price i tu później is formatted i wybrać, żeby to była waluta. Niestety nie ma tu złotówki PLN, ale jest na przykład dolar. Można użyć dolara, jeżeli robimy aplikację dla Stanów Zjednoczonych albo po prostu osób, które płacą w dolarach. Więc mamy cenę. Możemy to też wyrównać, na przykład do prawej strony to i to. Tutaj na przykład możemy usunąć styl i też dociągnąć do prawej strony i żeby jedno obok drugiego było w tej samej wysokości, żeby było pod sobą do prawej na przykład się równało. Mamy te trzy rzeczy. Jeszcze dodamy sobie przycisk, po prostu order, jak już ktoś się zdecyduje na daną pizzę, to żeby mógł ją zamówić. Zatem odpalamy naszą aplikację i widzimy,
Mamy nasze pizze, wyświetlają się wszystkie, mamy cenę, wyświetla się cena. Wszędzie ta cena jest oczywiście inna, tak jak ustawiliśmy w bazie danych. Mamy opcję zamówić taką pizzę klikając w przycisk i za chwilę to właśnie zrobimy. Skonfigurujmy teraz searcha w naszej aplikacji. Jak już mamy wyświetlone wszystkie pizze, to chcielibyśmy wyświetlać tylko te, które dokładnie wyszukuje nasz użytkownik teraz. Więc żeby to zrobić, będziemy sobie w Repeating Group i podmieniamy ten data source, trochę je edytujemy. Najpierw zrobimy sobie, żebyśmy sortowali nasze wszystkie pizze po imieniu rosnąco. Więc zobaczmy, czy to będzie działało. Mamy hawajska, M, P, P. Więc spoko, mamy posortowane alfabetycznie teraz pizzę. Musieliśmy wziąć malejąco na nie i ustawimy sobie, żeby wykorzystać tego searcha. Jak ktoś tutaj wpisze M, to pokażę mu różne pizze, które zawierają z nazwy słowo M. Jak ktoś pisze PE, to żeby PE zawierały w nazwie. Więc żeby to zrobić, damy sobie name i dzisiaj zrobimy prostą wersję, czyli będzie to case sensitive. Jak ktoś pisze małe p, a w bazie danych mamy tylko duże p, to niestety nie znajdzie nam tej pizzy. To trzeba będzie kiedyś poprawić. Więc tutaj weźmiemy sobie input, enter, pizza name, value i zobaczmy, to jest tyle. Preview. Więc tutaj tak naprawdę trzeba będzie poprawić dwie rzeczy. Tutaj na dzień dobry, jak jest pusto, nikt nic nie wpisze, to chcielibyśmy, żeby się wyświetlały wszystkie pizze. No bo jednak lepiej, żeby ktoś coś widział, że mamy jakieś pizze, nie musimy zgadywać jakiejś nazwy. No i druga rzecz, jak ktoś pisze, zobaczcie, małe my, to żeby nam też znajdowało. A teraz jak pisze duże my, to znajduje, bo mamy wszystkie pizze wpisane z dużej litery. I możemy coś takiego zrobić w prosty sposób. Możemy pilnować, żeby wszystkie tutaj te napisy były z dużych liter. Więc sobie na przykład tą hawajską zedytujmy. OK. Więc mamy wszystkie nazwy dużymi literami napisane. Jak wrócimy do designu, możemy znowu wejść w tym źródło nasze i tutaj w te value, jak bierzemy, to robimy sobie jeszcze uppercase nad tym. Więc teraz cokolwiek już nie wpisze użytkownik, M małe, M duże, to znajduje nam pizze, które zawierają M w swojej nazwie. Zobaczcie, jak dojdziemy dalej, margarita, wpisujemy, znajduje nam margaritę. Zrobimy teraz akcję, jak nasz użytkownik kliknie w order, to wyświetlimy wtedy pop-upa, zbierzemy od niego różne dane, np. adres do zamówienia, numer telefonu, a potem jak on kliknie potwierdzam, wyświetlimy mu kolejnego pop-upa, że wszystko się udało i potwierdzamy przyjęcie zamówienia. Zrobimy to wszystko w pop-upach, żebyśmy po prostu wyświetlali to wszystko na jednej stronie, a nie na kilku stronach. Więc pierwsze co zrobimy, to dodamy sobie nowego pop-upa. Gdzieś tutaj są pop-upy. Jest pop-up. Dodajemy pop-upa. Nazwijmy go details, bo tu sobie zbierzemy szczegóły naszego zamówienia. Zróbmy, żeby to było typu pizza i wyświetlimy tu kilka rzeczy. Najpierw o pizzy, żeby dokładnie było wiadomo, jaką pizzę ktoś zamawia. Więc weźmy sobie zdjęcie, możemy znowu wziąć taką samą proporcję 52-52 na przykład i to będzie obrazek tej naszej pizzy, może być oczywiście większy. Nie ładujemy tego tutaj znowu z naszego komputera, tylko weźmiemy dynamiczne dane, więc tutaj parents group, foto z pizzy, później weźmiemy sobie, wyświetlimy nazwę tej pizzy, znowu parents group pizza name, description tej pizzy, co tu jeszcze mamy? Cenę, więc możemy cenę znowu wyświetlić. Są takie szczegóły o naszej pizzy. Jak chcemy, też możemy wyświetlić rating naszej pizzy. Więc tutaj mamy price, average price. OK. I jeszcze jedna rzecz, o której tutaj mówiłem, czyli rating. Zmienimy sobie na rating i dopiszmy sobie stars. Niżej stars, dajmy spację jeszcze. OK, więc mamy trochę rzeczy o naszej pizzy i później zrobimy sobie trochę inputów, żeby wziąć od naszego użytkownika różne dane. Więc weźmiemy sobie od niego najpierw jego imię. To będzie po prostu tekst. Wpiszmy sobie name. OK, dodajmy kolejny element. Możemy Ctrl-D użyć, żeby kopiować. Teraz weźmiemy sobie od niego phone.
I tutaj możemy zmienić content format na phone with phone, jeśli mamy to dla Stanów Zjednoczonych aplikacje, bo formatowanie może być różne w różnych krajach, tych numer telefonu i długości i tak dalej. I ostatni element, który tu chcemy, to będzie e-mail, więc też zmienimy sobie content format na e-mail i później będziemy chcieli oczywiście taką pizzę gdzieś dostarczyć, więc potrzebny nam jest adres. Adresy są zazwyczaj dłuższe niż jedna linijka, więc możemy użyć sobie multi-line input. Tutaj po prawej stronie dać adres. OK. No i jak już zbierzemy takie różne informacje od naszego użytkownika, możemy zaznaczyć, że nie mogą być one puste. Więc tutaj this input should not be empty. Zaznaczamy na tak, nie może być pusty. Phone tak samo nie może być pusty. E-mail nie może być pusty. I adres oczywiście też nie może być pusty. OK. Jak mamy takie rzeczy, to będziemy chcieli wyświetlić kolejny pop-up, że się udało. Tutaj możemy sobie dać przycisk oczywiście, nazwijmy go przed order. OK. I zobaczmy, czy to będzie działało. Podepnijmy sobie więc pod ten nasz przycisk order właśnie wyświetlanie takiego pop-upa. Żeby to zrobić, najpierw weźmiemy sobie, wyświetlimy tam dane, przekażemy dane do naszego pop-upa, więc weźmiemy sobie tutaj tą opcję display data in group pop-up. Pop-up details, w nim będziemy wyświetlali data to display current sales pizza. OK. I to, co chcemy zrobić, no to oczywiście pokazać ten nasz element. Zobaczcie, tutaj już nam Babel podpowiada rekomendowaną akcję, show an element, tak, właśnie to, co chcemy zrobić. Preview i zobaczmy, czy będzie nam to działało tak, jak chcemy, żeby działało. Więc wpisuję jakąś pizzę, wybieram margaritę, wyświetla mi się margarita i opis, wszystko tak, jak chciałem. I jest tutaj małe zdjęcie z naszą margaritą i samo możemy wybrać jeszcze, zobaczyć, czy dla Primavery będzie Primavera. Tak, jest Primavera, nie margarita. Super. Zobaczcie, chwilę trwa, aż to zdjęcie się przyładowało. Ale cóż, tak działa właśnie Babel. Możemy zmienić sobie w tym naszym pop-upie wielkość tego zdjęcia, jeśli chcemy. Więc możemy tu sobie wybrać z tego drzewa elementów właśnie tego naszego pop-upa, którego już ukryliśmy. Tu mamy Repeating Group. I nasz pop-up jest tutaj, zobaczcie, więc możemy sobie złapać jeszcze zdjęcie i powiększyć, tak, żeby było trochę większe. OK, i to, co nas będzie interesowało, to teraz zrobić kolejny pop-up z confirmation. Jak ktoś kliknie ten order albo tutaj confirm. OK, więc zróbmy sobie kolejnego pop-upa. Szukam pop-upa, jest pop-up i tu wpiszemy sobie jeden prosty tekst. Con. Okay. Gratulacje. Twoje zamówienie zostało na szczęście udanie przyjęte. Możemy sobie bawić się znowu stylami tego, dać tutaj heading 1, wycentrować, zrobić co chcemy i nazwijmy sobie ten nasz pop-up confirmation i zróbmy akcję, żeby wyświetlić coś takiego, ten nasz pop-up, więc wróćmy do naszego pop-upa, w którym będziemy klikali wyświetlanie. Tutaj mam przycisk confirm, start edit workflow. To, co chcemy zrobić, to hide an element. Chcemy ukryć ten pop-up, w którym klikamy sobie w ten przycisk, więc pop-up details chowamy i pokazujemy show pop-upa z confirmation. Więc wracamy do naszej aplikacji i robimy kolejne testy. Jest margarita, order, confirm. Mogłem kliknąć, nic nie wypełniając, więc można sobie jeszcze znowu dodać tutaj warunki, oczywiście jakieś conditionale, że jeśli wszystkie te elementy są valid, to dopiero wtedy zrób, żeby przycisk był poprawny, klikalny, a tak normalnie możemy zaznaczyć, że nie, to nie jest klikalny element, więc możemy się tym pobawić. Ale na początku jeszcze zobaczmy, czy działa nam ta aplikacja dalej, więc klikamy sobie tutaj, wypełniamy jakiś numer telefonu, wypełniamy e-mail, wypełniamy adres, klikamy confirm
i mamy naszą potwierdzenie właśnie zamówienia, więc możemy się cieszyć, że za chwilę przyjdzie do nas kurier z pizzą. Spróbujmy teraz zrobić jeszcze, żeby nie dało się potwierdzić naszego zamówienia, jeśli nie wypełnimy wszystkich pól w tym naszym okienku, pop-upie z danymi, z szczegółami zamówienia. Więc zróbmy sobie najpierw, żeby nasz przycisk nie był klikalny, więc zaznaczmy przycisk i tu zaznaczmy sobie This element isn't clickable. OK. Jak zrobimy preview naszej aplikacji i teraz odpalimy sobie i zaczniemy order, zobaczcie, nasz przycisk, nic się z nim nie dzieje, nie możemy niego kliknąć, nigdzie nie przechodzimy. Zadajmy sobie teraz warunek, kiedy chcemy, aby ten przycisk był klikalny, aby jednak nasz użytkownik mógł w niego kliknąć. Zaznaczmy sobie conditionale dla tego przycisku i zróbmy. Jeżeli name jest valid i też name nie jest pusty, chcemy oczywiście jakieś imię mieć, więc email tutaj jest name, jeszcze raz weźmiemy, będziemy po kolei lecieli sobie po naszych kontrolkach, więc jeżeli imię jest poprawne i wartość imienia nie jest pusta i znowu, teraz weźmiemy drugą kontrolkę, akurat maila weźmiemy, czyli nasz mail jest valid i nasz mail nie jest pusty, value is not empty, kolejny telefon and input form is valid and input form is not empty, czyli znowu wartość is not empty, nie jest pusty. Został nam jeszcze adres and multiline input address is valid and wartość nie jest pusty, czyli is not empty. OK, to wtedy ustawimy, że ten przycisk this element isn't clickable, już nie zaznaczamy do checkboxa, bo chcemy, żeby był klikalny. Zróbmy preview naszej aplikacji i potestujmy znowu. Wchodzimy w Primaverę, klikamy przycisk, nic się nie dzieje, wpisujemy jakieś imię, nic się nie dzieje, wpisujemy adres, nic się nie dzieje, wpisujemy numer telefonu, nic się nie dzieje, wpiszmy może niepoprawny numer telefonu, jest czerwony, tutaj damy sobie jakiś mail, wpisaliśmy wszystko, ale dalej nic się nie dzieje, wpiszmy mail, jest poprawne, bo już się zacznie świecić na czerwono, dalej nic się nie dzieje, wpiszmy do końca poprawnie numer telefonu, wszystko jest na niebiesko, nic się nie dzieje, klikamy confirm, udało nam się w końcu złożyć zamówienie na tę upragnioną pizzę. Zobaczmy jeszcze, jak nasza aplikacja wygląda, kiedy jest jakiś mały ekran, na przykład telefonu. Możemy sobie wziąć naszą kartę z aplikacją i zwężyć. Zobaczcie, nie ucina nam te rzeczy, one się nie rozlewają. Tutaj nasza aplikacja już nie działa na takich małych ekranach. Możemy się tym pobawić w pewien sposób. Na przykład możemy też przejść sobie do ekranu tutaj responsive i tutaj wrócić do pop-upu wyłączyć. Fixed width jest ustawione dla naszej strony, więc możemy wyłączyć dla naszej strony, żeby tak nie było, nie była konkretna szerokość. Wtedy zobaczymy sobie, jak będzie wyglądała inaczej ta nasza strona. Tutaj gdzieś szukamy appearance, make this element fixed width, wyłączamy. Zobaczmy sobie responsywny teraz układ. Zobaczmy, jak się nam rozjeżdża, widzicie? Wszystko się dzieje się w jakiś sposób brzydko rozjeżdża i tak samo będzie się rozjeżdżało, jak zrobimy preview z powrotem. Tutaj też możemy sobie zrobić spadaj, potem kliknąć tą kontrolkę i patrzeć tutaj, jak się nam rozkłada ten układ. Dodajmy sobie jakąś pizzę, więc zobaczcie, jak się to wszystko na siebie zjeżdża. Co możemy zrobić, to usunąć naszego shape'a, tego tutaj z grupy, po to, bo on tak naprawdę nam dodaje tylko ten efekt, ale nie daje nam nic więcej. Więc znowu mamy go, usunąłem tego shape'a, wybierając go tutaj w tej liście z drzewem i usunąłem. Teraz zaznaczam te wszystkie elementy, zgrupuję je sobie w grupę, group elements in a group. Możemy tę grupę troszeczkę sobie poszerzyć, żeby była troszeczkę większa. Następnie możemy się nią pobawić, czyli zrobić wygląd taki, jak był tego shape'a. Możemy tu ustawić remove style i ustawić sobie shadow style na outset, poustawiać tutaj rzeczy trochę inaczej, żeby troszeczkę inaczej nam to wyglądało niż to, co jest defaultowe. Dać jakieś zaokrąglenie, na przykład na 2. OK. I teraz zobaczycie, jak będzie wyglądała nasza strona po takich zmianach.
Czy jest trochę lepiej? Trochę jest, ale czy dużo? No nie do końca. Ten napis, zobaczcie, jest bardzo duży. On gdzieś tutaj się rozjeżdża nam. To jest napis z ceną. Tutaj go nawet nie widzę teraz. Jeszcze te napisy niektóre poginęły nam, uchowały się, ale możemy zobaczyć go tutaj jeszcze, jak rozwiniemy sobie grup. I gdzieś tutaj będziemy mieli grup pizza stars. To jeszcze nie ten. Description. O, tutaj jest average price. Name. O, tutaj. On po prostu wyszedł w ogóle nam z tej grupy, dlatego nam się tak rozjeżdża. Możemy go sobie złapać i przerzucić tutaj, żeby znalazł się w naszej grupie. Więc teraz, jak zrobimy sobie przejście do responsywnego układu, to zobaczcie, już nam się ta cena ładniej układa. Już się mieści tutaj w tej grupie, a nie gdzieś pod spodem. Co jeszcze możemy dalej zrobić? Oczywiście oprócz tego, że testować aplikacje i układać różne rzeczy w ten sposób, zobaczcie, wpiszmy jakąś sobie pizzę. Już jest trochę lepiej. Już się to wszystko układa. Można się później pobawić, żeby te odpowiednie rzeczy w inny sposób szły. Najlepiej użyć sobie responsywnego tego silnika, on jest dużo ciekawszy. I to ułożyć wszystko jako wiersz, na przykład, typu wiersz właśnie tu zrobić, albo jakieś kolumny. Wtedy nam się będą ładnie układały te rzeczy. Dzisiaj nie będziemy się tym zajmowali. Tutaj możemy jeszcze się zająć tymi naszymi na przykład elementami i ustawić, żebyśmy mieli, to jest fixed width, a to na przykład, żeby nie było fixed width, tylko ustawić jakąś minimalną szerokość. Tutaj widać, jak ona może wyglądać, żeby dać przy wąskim ekranie nam się to układało. No i też, zobaczcie, wysokości tych rzeczy, weźmiemy sobie to, żeby nam się nie najeżdżały. To też jest bardzo ważne, żeby te nasze przyciski kontrolki tekstów były jeden pod drugim, a nie właśnie tak, że na siebie najeżdżają, wtedy ładniej nam się to układa pole. Już się zaczyna ładniej rozjeżdżać ten tekst. Czy coś jeszcze możemy zrobić szybko? Spróbujmy jeszcze tą grupę naszą kliknąć. Czy coś tu przy niej możemy ustawić? Możemy tutaj ustawić, żeby była konkretna wielkość naszej grupy też. Co nam to zrobi? Zrobi, że będzie bardzo szeroko i jak będziemy zwężali się, to też wcale nie jest dużo lepiej. Zobaczmy sobie naszą opcję, wyłączmy to. Poszukajmy jeszcze Apply a Max Width when this page is stretched. To sobie zaznaczmy i tu możemy sobie minimalną szerokość ustawić tej naszej kontrolki, na przykład na 200 pikseli. Teraz zobaczmy, jak będzie wyglądała po tych zmianach nasza strona. Wpiszmy znowu jakąś pizzę. OK. Cały czas nam zjeżdża ta napis z name'em na zobaczcie, cenę, ale to już kwestia tego, że mamy wąski ekran. Możemy znowu dalej się pobawić, żeby to obok siebie leciały obok siebie te różne elementy, więc najlepiej byłoby po prostu je zgrupować i bawić się tak, jak się bawiliśmy poprzednimi grupami, właśnie żeby one były obok siebie i w pewien sposób zarządzały, ale najlepiej jest tak naprawdę teraz już użyć tego responsywnego silnika i w nim robić układ responsywny. To, co teraz tutaj mamy, wystarcza. Załóżmy, że wystarcza, że to jest odpowiednie, więc lecimy dalej z tym tutorialem. Dokończmy naszą aplikację. Zebraliśmy dane od naszego klienta, wyświetliliśmy mu potwierdzenia, no ale co, nic się nie dzieje. Tak naprawdę nie dostajemy żadnej informacji, że ktoś coś u nas zamówił, bo nic nie wpisaliśmy do bazy danych, nic nie zrobiliśmy. Tak naprawdę dla nas, dla naszej pizzerii. Więc zróbmy to, dokończmy. Możemy zrobić dwie opcje. Albo rzucić sobie do bazy danych i tam sobie obsługiwać zamówienia, albo zrobić coś jeszcze ciekawszego, wysłać sobie maila z tym zamówieniem. Więc zróbmy to właśnie prostsze. Więc jak ktoś kliknął sobie w button confirm, jest kliknięty i wypełnił te wszystkie rzeczy jak adres i tak dalej, to wyślijmy mu jeszcze maila na ten adres, więc send email. Wyślijmy mu maila do właśnie tej osoby, czyli parents group pizza nie pizza, tylko input email value. Tu wyślemy maila, sender name pizza mania, czyli nasz konto na naszej pizzerii.
CCC możemy sobie dorzucić, czyli nas samych na przykład, albo BCC, subject, congratulations, Samania, bla bla bla. I to możemy sobie znowu wpisać. Zamówiłeś, gratulujemy. Zamówiłeś pizzę. I tu możemy dynamiczne dane sobie wybrać, więc congratulations, you ordered na przykład właśnie pizza name, więc parent grupa pizza name. I znowu wybrać kolejne rzeczy. Im więcej rzeczy tu wpiszemy, to będzie trochę więcej wartości, jak ktoś będzie zgłaszał jakieś problemy i tak dalej. Więc na przykład możemy dać for address, wypełnić wszystkie rzeczy, które mamy o tej pizzy, które są istotne dla naszego klienta, więc na przykład for address, description, na przykład, że miała takie składniki i tak dalej, i tak dalej. Też właśnie for address, więc możemy wybrać sobie na przykład tutaj input, multiline input address, value, weight, 50 minutes, bla bla bla. Sobie wypełniamy. Ten mail pójdzie do naszego klienta, on będzie miał potwierdzenie, że tak, zamówił sobie pizzę. I druga rzecz, wyślimy maila do naszego kucharza, więc znowu send e-mail. I tutaj nasz kucharz, więc do kucharza cooker, pizza ania@gmail.com, bla bla bla. Sender name, weźmy sobie to, co już wcześniej wykorzystywaliśmy jako sender name. Subject, masz you have an order. I znowu tutaj za client ordered. Znowu i szczegóły sobie naszego zamówienia wrzućmy, więc parent group pizza, na przykład cenę dajmy, żeby wiedzieć, po jakiej cenie on to kupił, parent group pizza, description z jakich składników, parent group name, foto nie jest potrzebne akurat w naszym przypadku, name, rating też nie, Slack nie, ok? I co nam jest potrzebne? No co, jak mamy pizzę i już ją przygotujemy, to musimy powiedzieć kurierowi, gdzie to zanieść, więc znowu wrzucamy sobie input e-mail dla jakiejś tam pewności, dla kogo to jest zamówienie, input name, żeby tam napisać na pudełku, że drogi Rafałku, to specjalnie dla Ciebie, nasza kochana pizza jest dla Ciebie tutaj, input phone, żeby kurier wiedział, do kogo zadzwonić i jeszcze multiline adres, żeby wiedział, gdzie to zawieźć i tak dalej. Masz, you have 50 minutes. Ok, nasz kucharz dostanie takiego maila i będzie musiał po prostu przygotować tę pizzę dla naszego klienta. Zostało już tylko jedno. Kliknąć przycisk Deploy, gdzieś tutaj na górze i cieszyć się, że nasza pizzeria ma swoją własną stronę z pizzerią. Żartuję, bo to by wyglądało jak typowa strona pizzerii, czyli niedokończona gdzieś w połowie. Tutaj jeszcze trzeba posiedzieć i popracować nad tym, żeby ładniej to wszystko wyglądało. Poukładać te elementy w różne miejsca, zrobić ładne czcionki, ładne zdjęcia porobić, dopisać do menu do końca wszystko, ustawić te ceny, żeby były odpowiednie. No i przede wszystkim zrobić jeszcze, żeby ten układ był bardziej responsywny, żeby to nam dużo ładniej ta aplikacja wyglądała też na telefonach, bo niestety, albo stety, coraz więcej osób robi zamówienia przez telefony, więc tutaj byłoby fajnie, żeby to zrobić. Też jak ktoś otworzy tą stronę naszą i nie wpisze żadnej pizzy, to żebyśmy tutaj po prostu wyświetlili wszystkie pizze, no bo to jest też bardzo istotne, żeby to widzieć. Możemy też posortować te pizze nie po cenie, nie po name'ie, tylko właśnie zrobić sortowanie, na przykład po ratingu, że ta, która nasza pizza dostanie najwyższą ocenę, to będzie tutaj na samej górze. I jeszcze jedna rzecz, przed developmentem warto byłoby ustawić jednak własną domenę, co możesz zrobić tutaj w settingsach i w planie tutaj ustawić, jaką domenę będziesz wybierał dla swojej aplikacji. Gdzieś tutaj domain, jest zakładka domena, tu możemy sobie wybrać moja pizzeria, a nie tak, że będzie ta aplikacja stała na domenie bubbleapps.io. To też chodzi kwestia budowania po prostu całej wartości samej strony. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Przeszliśmy przez cały tutorial robienia
Pizza Money, czyli aplikacji do sprzedawania pizzy przez internet. Więc dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!